W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Słowa z dzienniczka świętej Faustyny. Z żadną duszą nie łączę się tak ściśle i w ten sam sposób, jak z Tobą. A to dla głębokiej pokory i ognistej miłości, jaką masz ku mnie. Każdy ruch Twojego serca jest mi przytomny. Wiedz o tym, córko moja, że jedno spojrzenie Twoje na kogoś innego zraniłoby mnie więcej, niżeli wiele grzechów przez duszę inną popełnionych. Kiedy przyjmuję komunię świętą, proszę i błagam Zbawiciela, by uleczył język mój, bym nigdy nie obraziła miłości bliźniego. Pan powiedział: ja udzielam szczególnych łask tym duszom, za którymi się wstawiasz do mnie. Modlimy się, Panie, za wszystkie dusze, za cały świat, za Słowację, za Polskę, za te narody, aby były wierne Tobie, wierne Twojemu pełnemu miłości i miłosierdziu sercu. Chcemy się modlić za tych wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, których kochamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Wierzę w świętych obcowanie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty, a nie śmiertelny, zmiłuj się nad nami, nad całym światem. Święty Boże, mocny, święty, a nie śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty, mocny, Panie śmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. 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 Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Święta Faustyno, Maria, Maria, salame, rea, doria, salame. Miria to lechane, saria malai. Ichadoi malafetai, mechadai, berchadol. Sirifa, mali, ali, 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 59. Będę śpiewał Tobie, mocy moja, bo Ty, o Boże, jesteś moją twierdzą, mój łaskawy Boże. I kolejny psalm. W Bogu dokonamy czynów pełnych mocy. W Bogu dokonamy czynów pełnych mocy. Tak, Panie, jesteś naszą mocą, naszą twierdzą, łaskawy Boże, Tobie chcemy oddawać chwałę, Tobie chcemy śpiewać i w Tobie dokonamy czynów pełnych mocy. Już dokonujemy. Niech ta moc Twojego serca jeszcze bardziej wylewa się na nas, abyśmy dokonali czynów pełnych mocy, pełnych chwały, pełnych miłosierdzia, pełnych błogosławieństwa, pełnych Twojego Ducha. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty. Pan Jezus uzdrawia przez to nagranie też osoby, które mają chore oczy, różnego rodzaju dolegliwości związane ze wzrokiem. Uzdrawia także powieki, uzdrawia brwi, uzdrawia zatoki przynosowe. Pan uzdrawia Twoją poranioną duszę, która wewnętrznie jakby była rozszarpana. Bóg ją scala, Bóg ją wzmacnia, Bóg ją reperuje. Pan leczy moment Twojego poczęcia. Twoje zranione życie leczy Pan. Teraz leczy Twoje życie. Przyjmij swoje życie. Uwielbij Boga za swoje życie. I żyj nowym życiem, Jego życiem. Żyj według Jego słowa, dzisiejszego słowa, abyś był godzien Pana, abyś była godna Pana, miłuj Boga ponad wszystko. Pan mówi, ja Cię miłuję. Przecież wiesz, że Cię umiłowałem, mówi Pan. Nie broń się przed kolejnymi oznakami mojej miłości. Moja miłość wylewa się w Twoje i wlewa się w Twoje serce, jak gwałtowny potok, jak silny powiew wiatru, jak ogień, który nie gaśnie, ale się rozpłomienia jeszcze bardziej. Pan przychodzi do Ciebie. Pan tu jest. Słyszysz Jego delikatne kroki. Pan idzie do Ciebie. Pan uzdrawia Twój żołądek, Twoje jelita, Twoją wątrobę. I Pan leczy również guzy, które masz na ramionach. Pan leczy taki rodzaj też skorzenia na skórze, jakby rodzaj takich krwistych pokrzywek, coś takiego, takich znamion, które są podobne jakby do pokrzywy. Pan leczy te znamiona krwiste na Twojej skórze, uzdrawiając całkowicie Twoją cerę. Także będą nas słuchały osoby, które mają krótszą nogę, czy krótsze dłonie, czy krótsze palce. I Pan Jezus będzie uzdrawiał te osoby, także będą wydłużały się ich kończyny, ich palce. Będą cudowne uzdrowienia właśnie tego typu kończyn, palców, rąk, nóg. Także będzie nasłuchała osoba, młoda kobieta, która ma po operacji głowy
w związku z nowotworem też takie po tej operacji, takie bulwy jakby na głowie, takie, które powodują ból, które też ją oszpecają, które też według lekarzy nie znikną, będą na stałe. Nie bój się, Pan teraz dotyka Twojej głowy całej, ustanie ból, znikną te wszystkie bulwy, guzy, Twoja twarz na nowo i Twoja głowa na nowo będzie piękna, jeszcze piękniejsza niż była wcześniej. Twoje włosy odrosną, będą to ciemne, piękne włosy, kręcone na dole, piękne włosy. Pan właśnie daje Ci nową głowę. Kerias, nie bój się.